Lu Radio. jadi suka dengerin radio? Suka. Oke, oleh karena itu lu sering mendengarkan itu dan ketemulah Muslim ya. Ketemu. Balik lagi kayak tadi tuh. Ke radio. Nah itu Coki dulu, Coki kan dipasangin dulu sama partner siarannya sebelum Muslim. Abis itu partner. Wah, batuk dulu batuk. Makan. Kelar. Terus? Temen pada main handphone ya. Oke, terus? Temen main handphone. Enak. Wah jangan Jangan, ya. bentar. Ya, loh, ini enak nih lagu-lagu pas nih. Pada saat itu akhirnya fokuslah di radio itu. Oh. Sampai dari yang pendengar penyiar radio. Habis itu? Nah, ya udah Saya udah bawa SPB Pita Cimin ini untuk kita biar langsung ke poinnya ya. Kata saya Maksudnya, jangan deket-deket. kita langsung ke poinnya aja. maksudnya. Kita langsung ke poinnya. Stop. Ya. Terima kasih Mas Surya. Tapi kalian ritual sebelum tidur apa sih? Kalau kita lagi sering ini nonton film. Oh, nonton film. Kita lagi ngabisin All of Us Are Dead, tau gak sih? Oh iya. Itu seru banget. Itu seru banget ya. Iya. Perkoreaan Batuk ternyata dulu lagi ya. Ah, iya. Oke. Batuk lagi aja. Nah, jadi batuk. batuk mak. Nggak terduga batuknya. Kadang dia datang aja. Biasanya orang yang udah Nah, batuk. kadang dia datang aja. Duh. Ama coba kasih solusi. Ya, biar kamu nggak terlalu sering-sering batuk-batuk. Nah aku kan tamu mak. Iya. Itu dia harus diobatin dengan Ya, ini benar. Mak mau ngasih solusi nih. Boleh mak. Ya. Gimana caranya supaya benar-benar hilang? Gimana mak? Ya, Mak coba ya. Ya ikutin Mak ya. Iya. Ambil napas dulu. Dalam. Nah. Kamu ikutin dulu. Oh hidup. Emang mantra yang kemarin. Pantek nih orang nih. Tapi emang lu sering batuk? Gara-gara akhir Desember 2020. Akhir Desember 2020 semua orang melewati. Cuman apa yang terjadi? Gara-gara gue naik ke wahana kayaknya. Wahana. Wahana apa? Wahana Di kora- depan. Iya. Oh. Kora-kora. Naik kora-kora terus turun batuk. Nggak gitu sih. Ada orang batuk gara-gara naik wahana. Kaulah satu-satunya. Bismillah. Terus. Pas turun gue kan ada tuh tempat masak.